Sommerlied haben wir gegründet 1970, wie wir festgestellt haben mit ein paar Freunden, dass im Elsass sehr wenig Platz ist gewesen für die Liedermacher. Und auf das hin haben wir halt das Sommerlied gegründet für den Elsässer Sänger eine richtige professionelle Bühne zu geben. Dieses Jahr haben wir so ungefähr 60 Konzerte und so präsentiert, aber wenn man alles zusammenrechnet, was alles passiert in den verschiedenen Orten im Festival, wie sich auf 800 Meter lange Zeit, kann man so sagen, dass 120 Sachen präsentiert werden. Festival Sommerlied, das ist das wichtigste Festival für die ganze Gegend. Für unsere Landspruch, für unsere Artisten und auch für die Artisten, die von anderen Gegenden kommen und uns ihre Kunst zeigen. Festival Sommerlied, natürlich, du denkst noch an Lied, Lieder, an Musik, aber da gibt es nämlich auch Märchen und da wird Elsässisch gesprochen und manchmal auch Badisch gesprochen oder Schweizerdeutsch gesprochen oder auch Breton oder Corse, also da kommen sie von überall. Wir Olga, Elsässischer Sprachamt, wir sind jetzt mit dem Festival Sommerlied gebunden, seit ein paar Jahren schon. Für uns ist es sehr wichtig, dass wir dabei sind. Erstens, weil viele Artisten auf Elsässisch singen und auch, weil das Festspiel Sommerlied richtig unsere elsässische Sprache und unsere Kultur ins Licht stellt. Je trouve que le site est vraiment super. Pour moi, c'est une première fois que je viens. Je trouve que l'ambiance est vraiment agréable. Dans les festivals en Alsace, ça doit être un festival qui a sa renommée, qui doit être important. Le cadre est magnifique. Voilà. Et puis c'est une ambiance particulière, c'est sûr. Voilà, les gens sont assis, c'est pas forcément. Et finalement, c'est super intéressant aussi, quoi. Ça change d'autres grandes scènes, justement. Auf dem Festival schaffen so ungefähr 150 Benevol an der Produktion von den Konzerten und was man da sieht. Und da sind auch so 400, 450 Leute, die für die Restauration arbeiten, für die Ernährung von den Festivaliers, an der Flammkuchen, an der Wurst und an den ganzen guten Sachen, die man finden kann. Nous, on n'a pas vu trop de choses parce que nous, on est en cuisine. Hein. Alors on a fait les repas pour les artistes et les bénévoles. Sans les bénévoles, ça ne marchait pas. C'est quelque chose qu'on vit. Je dirais pas que ça vous manque quand c'est fini parce qu'on est fatigué, quoi. Mais cette année, c'était vraiment exceptionnel. Exceptionnel, oui. Puis là, c'est la campagne, c'est un peu différent, c'est magique la forêt. Il y avait les responsables des knacks, de la bière, il y avait l'intendance cuisine. Donc vous avez aussi une équipe qui faisait le service autant dans l'espace VIP que sur le site. Et je ne voudrais pas dire, mais il faut qu'on bosse. Was ich meine von dem Sommerlied, was ich gut finde, sind viele Leute, die zusammenkommen. Es wird wieder etwas Frisches gemacht. Auf Elsassisch kommen noch andere Leute dazu, die vielleicht nicht so Gelegenheit haben, für Elsass zu reden, für so ein Spektakel auf Elsassischer Sahne. Und das bringt alles, kommen alle an einem Platz. Und das macht, dass es noch so eine Dynamik gibt, dass mehr als mehr Leute dazukommen. Und das finde ich noch gut. Überhaupt auch für die Kinder, wenn sie noch so ein Spektakel machen.
vais dans différentes écoles du Bas-Rhin et je leur apprends des chansons en alsacien. Et je vais de la maternelle au CM2 avec des chansons qu'on a écrites avec Jean-Pierre Albrecht, donc adaptées aux enfants. Chanter en alsacien, on n'est pas très nombreux déjà, et des jeunes, il y en a de moins en moins, et de pouvoir présenter des enfants qui chantent en alsacien, c'est vraiment très bien. Ja, es bringt etwas, einen Spruch zu lernen durch Singen oder durch das Musikalische. Es ist einfach zu lernen. Seit mehr als Eltern, wie die Leute daheim gekommen ist und hat seine Lehrer gesungen. À titre phonique, ça m'a mis dem gesungen, quoi. On a fait des répétitions dans la voiture sur 1000 km, toute la famille en chantant en alsacien. Oui, il fallait apprendre des textes et des chansons aussi qu'on ne connaissait pas au début. On n'a pas souvent l'occasion de pouvoir dialoguer ou de discuter avec d'autres, mais là, ils devaient vraiment se mettre en scène et travailler sur la langue, comment je m'exprime, avec quelle intonation. Il y a beaucoup d'activités et de loisirs pour les enfants dans la forêt même ici. Poppeldorf ist ein großes Gelände, wo verschiedene Zellen sind, wo Dichtungen, Poesie, Witzbrunnen und alles Mögliche stattfindet. So, da sind wir jetzt am Eingang vom Bauernfürstlerplatz, la place des Va-Nu-Pieds. Avec un petit clin d'œil justement que, faut citer, c'est de Landstreicher, les Va-Nu-Pieds, c'était ceux qui se promenaient effectivement par Orpheus. C'est par le pied qu'on redécouvre les sensations. Mais aussi les sensations et le vocabulaire, der Wortschatz wie verbunden ist mit den Sensations. Vous voyez, il y a des pieds qui se promènent dans de la laine, sur des produits synthétiques, auf Holzstäckler, auf Heu, was haben wir noch alles? Lumpen, Holzsticker, Must, alles Mögliche, was man so empfinden kann durch Fes. Und dazwischen sind auch Blätter, wo in verschiedenen Sprachen das Ding steht, wo man lesen kann, in verschiedenen Sprachen. Dans la forêt d'Olungen, il y a un espace qui s'appelle la yourte, où se produisent des conteurs, des conteuses pour les jeunes enfants. Et je crois que quand on parle à la sensation, aux sensations, au cœur des gens, petits et grands sont scotchés et donc ils seront perméables à la langue. Kinder, wenn man es nicht bringt, das Elsässische nicht massiv, so ganz schleu, so ganz den Weg herum, wenn man es gut vermischt mit dem Französischen, dann haben sie gar keine Hemmung, für die Geschichte zu hören. Manchmal sagen sie, oh je, die Geschichte auf Elsässisch, das verstehen wir nicht. Aber dann bringt man es so schön, so homöopathisch, so mit ganz kleinen Tuschen, dass sie verstehen es alle. Et quand la petite Joséphine était petite, la nuit, elle faisait des cauchemars. Alors, parfois, elle prenait son pouce pour se rassurer. Ou alors, sa maman lui avait procuré un objet que tout le monde connaît et qu'en alsacien on appelle un Düdel, un Schnuller, un Schlotzer. 1, 2, 3, der Düdel von der Annemei. 4, 5, 6, der Schlotzer vom Alex. 7, 8, 9, der Düdel von der Joséphine. Also die Kompanie Krick-Krack, das sind 2 Leute, ein Mann, eine Frau, die erzählen Geschichten. Und wenn alle Leute zuhören,
no ist gut. Und wenn die Leute mitmachen und wenn sie etwas sagen, no nehmen wir das mit auf in unsere Geschichte und es ist ganz interaktiv. Allez, 250 grammes de farine. Voilà. Alors, il faut que tu trouves les 250. Hein. Ça, c'est tout ça. Ça, c'est la table. Hein. Ja, il faut trouver 250. Das ist ein Pfund. Du bist jetzt. C'est là que tu vas mettre la farine. Voilà. Jo, et das Mama gesagt. Also mit dem elektronischen Ding hätten sie nicht mehr anständige Vögel umgehen. Ich bin von Beruf auch noch Guide Touristik und ich habe immer gedacht, wenn man so die Leute durch das Elsass fährt, muss man auch ein bisschen die Seele vom Elsass spüren gehen. Und für mich ist das nur durch die Märchen möglich gewesen. Das habe ich speziell für Ohlungen wieder umgeschrieben. Nicht nur für die Kinder, aber das Ziel war, in den Kindern ein klein bisschen elsässischer Wortschatz beizubringen, weil ich dem am Anfang mache ich alles wiederholen, was in die Küche kommt und auf Elsässisch. Ja, in der Zeit, wir haben noch eine Ewigkeit gebraucht für das Ding zu probieren. Also, gewischt, ich habe gar nicht gewusst, was es ist. Und die Vögel, einmal ist es noch nicht genug gewesen. Hast du ganz klein bisschen dazu gemacht, ist schon zu schwer gewesen. C'était assez difficile à peser parce que parfois c'était pas assez lourd et l'autre fois c'était déjà trop lourd. Kirche, am Ende kriegen sie Kirche. Sowieso, wenn am Ende wir etwas kriegen, ein Geschenk, sogar eine Kirche. Alle Kinder haben gerne Kirche. Und sowieso, warum Kirche machen, was ich erzähle, das ist einfach die Kinder, die auch gerne kochen. Und wenn sie nachher sehen, die Mama, die eine Kirche macht, kommt sie wieder rein, Mehl, Zucker und so weiter. Für mich ist das erste Mal dieses Jahr, dass ich mitmache. Ich bin noch nie auf Ohlungen gekommen, habe noch nie im Sommerlied mitgemacht. Und ich muss sagen, dass es ein wunderbares Erlebnis ist. Ce qui fait probablement la force de ce festival, c'est la synergie, on va dire, ou l'alchimie entre à la fois la nature, ce lieu merveilleux, et puis tous les artistes qui s'y produisent, des gens à la fois très différents. Il y a une vraie on va dire, volonté aussi de mettre en lumière nos artistes locaux et aussi la spécificité de notre culture à travers ce qu'elle a d'ouverture vers le monde, avec par exemple Imouvrini, avec par exemple Stéphane Escher, qui est presque voisin, avec des personnes qui aiment leur langue, sont fiers de leur culture et à travers leur langue et leur culture s'ouvrent vers le monde et s'enrichissent des autres. Et en cela, nous nous retrouvons à l'Olca notamment énormément dans cette démarche. This Carolina star is shining bright. Oh, Carolina, even stars get lonesome now and then. Oh, Carolina, don't you worry, he's coming home again. Yes, he loves you and he's coming home again. Für den ganzen Lieder, für unsere Kultur. Sommerlied ist wahrscheinlich eines der besten Festivals, die es gibt, weil die ganzen Minderheiten, die Sprachen, können wieder an die Tür kommen. Ce que le festival a bien fait et a bien géré, c'est la rencontre des jeunes. Pour une première fois, ils peuvent se produire sur une grande scène. C'est une expérience absolument sensationnelle et c'est ce que je voulais et c'est ce que personnellement je dis bravo de les faire venir. Cette année, donc, on était venu voir Hugo Frey, qui est un peu un
chanteurs de notre enfance. C'est bien qu'ils rentrent dans ce cadre maintenant, dans la musique folk, une musique un peu folk, un peu rock. Donc voilà, on n'a pas bu Stéphane Escher, mais apparemment c'était exceptionnel aussi, le vendredi soir. Et après on est venu voir des petits groupes ici, par-ci, par-là. Das ist interessant, das Sommerlied, weil er hat große Artisten, wie wir jetzt zum Beispiel am Freitag gehört haben, wie der Stéphane Escher auf Deutsch, auf Schweizerisch zu singen und auf Englisch. Und davor ist auch eine Gruppe gewesen, der Matzkat von der Palusite. Der ist auch Elsasser und die, die vom Äußeren kommen oder vom Inneren, das sind, als wir als große Artisten ein Melange kulturell haben und kleine auch. Und das alles mischt sich und ça fait c'est une bonne chose, quoi. Je crois que c'est on dirait en anglais, le place to be au mois d'août. Je pense qu'on n'est pas à Sommerlied par hasard. Ça transparaît dans le choix des têtes d'affiche, ça transparaît dans le choix de tous les jeunes qui viennent se produire, souvent avec un petit peu de trac, tous les anciens qui reviennent et qui se sentent aussi investis d'une mission de montrer qu'on peut encore créer, notamment en langue alsacienne. Donc c'est tout un mélange et je trouve aussi l'ambiance extrêmement familiale. Chanter avec Imouvrini était quelque chose de très touchant et faut savoir qu'ils ont une puissance vocale exceptionnelle et c'était vraiment un réel cadeau qu'ils nous ont fait et on était très, très heureuses et très honorées. Le festival Sommerlied en fait, a répondu à une demande. On pourrait amener les artistes, les poètes au Sommerlied, ce qui aux premières éditions pouvait paraître un peu saugrenu, s'est développé en village de l'oralité Boveldorf avec les conteurs, les chanteurs à texte, plein d'artistes et c'est devenu un mini-festival dans le festival. On veut transporter les gens, on veut les emmener quelque part entre les temps de concert, les temps de consommation, etc. De toute manière, une langue qui ne puise pas ses forces auprès de ses poètes est une langue qui va dessécher et dépérir. Ich bin Märchenerzähler, Märchenerzählerin. Was ist eine Märchenerzählerin? Das ist eine Person, die die Leute wieder träumen macht. Mit Geschichten, mit Sagen, Legenden und auch mit ein paar Reimen. Am liebsten erzähle ich natürlich auf Elsässisch, denn es ist meine Muttersprache. Aber ich erzähle also auch vielmals auf Französisch und manchmal noch sogar auf Deutsch. Ich gehe nämlich mit meinen Geschichten ganz weit in die Welt hinaus, bis nach Österreich, in Graz,
im 1. Mai oder noch dort in Bayersbronn, hier im Schwarzwald oder auch auf Ohlungen, natürlich im Sommerlied. Ich erzähle jetzt schon 12 Jahre lang in den Schulen oder in den Bibliotheken, in den Büchereien oder dann auch vertollte Lieder. Manchmal auch an den Festeln, wenn Dörfler Festeln machen im Sommer. Oder nur der David Schlesser, das mache ich auch ganz gerne. Der Mond ist so hell, so klar, dass er sieht wie am hellen Tag. Und umherum ist die Natur in voller Pracht. Hier sieht der Reh frei laufen, hier Hasen springen. Und hier vom Boden sieht er auf einmal Maiglöckchen. Und so denkt er, ich fliege ein paar davon und schenke sie meiner Liebsten, für zu beweisen, dass die Fee und die Nymphen und die Sylphen gar nicht existieren. Sie soll doch deine Mädchen vergessen. Und so fliegt er die Blumen und geht alles weiter. Jetzt kommt er an den Bäschel, da holt er sich ein bisschen aus. Das Wasser ist so klar, dass sich drinnen der Mond und unsere Sterne spielen. Auf einmal lüpft er die Nase. Ah, da sieht er jetzt einen Garten, einen wunderbaren Garten. Und du am Waldesrand, da sieht er jetzt einen Schloss mit weißen Steinen. Hinter dem Fenster ist Licht und eine wunderbare Melodie kommt bis zu Sebels Ohren. So, und jetzt, liebe Leute, will ich euch eine Person vorstellen, wie man am Herzen liegt. Sie heißt Ute Marina della Torre. Das ist jetzt eine deutsche Märchenerzählerin, wie ich in Bayersbronn getroffen habe. Sie erzählt auf Deutsch und auf Französisch. Sie lebt in Rixheim bei Melüse und schafft allteilig in der Schweiz. Sie ist mit mir im Schloss Königsburg gewesen und wir machen sicher noch manchmal Auftritt miteinander. Eines Tages nun kam das unersättliche Elefantenkind an die Ufer des großen, grasgrundigen, graugrünen Limpopo-Flusses, der umsäumt war von Fieberbäumen, genauso wie der Kolo-Kolo-Vogel es gesagt hatte. Nun müsst ihr aber wissen und verstehen, meine allerliebsten Lieblinge, dass das Elefantenkind bis zu dieser Woche, bis zu diesem Tag, bis zu dieser Stunde und Minute noch nie ein Krokodil gesehen hatte und gar nicht wusste, wie eins aussah. Es überließ sich einfach seiner unersättlichen Neugier. Als erstes begegnete ihm eine zweifarbige Python-Felsenschlange, die um einen Felsen gewickelt war. Ich glaube, geschichtlich sind noch immer von Anfang der Menschheit sind Geschichten erzählt worden. Il y a une tradition de l'oralité. Et l'oralité se passait donc souvent dans un cercle familial, à la veillée. On raconte qu'au-dessus de la voûte céleste, il est un monde, pareil au monde ici-bas. C'est un vaste jardin. En son milieu pousse un arbre. On l'appelle l'arbre de vie. Nul ne doit déranger cet arbre. Un homme est chargé de veiller sur lui. Aux côtés de l'homme, il y a sa femme, sa bien-aimée. Ils sont là tous les deux dans le vaste jardin. Ils sont là heureux. Ce que j'aime beaucoup, c'est l'aspect multi-artistique de leur présentation, qui associe des poésies d'une grande simplicité, très touchante, et le côté musical qui accompagne, qui rythme, qui donne de la vie au spectacle, et le fait d'être raconté par deux personnes en particulier, l'alternance, la complémentarité. On sent l'histoire vécue aussi dans ce qui est dit. Der große Sturm. Da hucken sie, wie jeden Morgen, noch der stürmisch verrückte Nacht, die Dösische auf der Dachspitze,
auf der Teleresche, kriechen frech in den Tonen mit ihrer wüsten Schnavel. Wenn der Wind den Wald ins Frische bringt, bloß du stimmt im Wald, was winkt und singt. Wenn von dir zu mir ein Liftel geht, wächst der Vier wie Gier, bis Frucht aufgeht. Le côté alsacien de certains poèmes raccroche justement à ce côté terroir qui permet à des gens alsaciens de se retrouver, notamment des gens peut-être de ma génération, de retrouver des ambiances familiales, une musique de l'alsacien familial qui est particulièrement, pour moi, c'est très touchant. Deine Hand. Gib mir deine Hand und los damit zu. Wir laufen im Sand, der Mond nimmt schon zu. Ich sag dir, was ich sehe und du stellst dir's vor. Ein Gnätscher spielt Musik und du bist mein Ohr. Gib mir deine Hand und sei mir dabei. Vom Hiesel bis zum Strand, der schönste Umweg. En fait, je fais de la poésie depuis longtemps et moi j'en faisais rien. Später ist auch noch Kamerad gesagt, da ist in Olungen ein Konkurs, da möchte ich mitmachen. Ich sage, ja, hopp. Im letzten Moment habe ich noch 10 Gedichte angeschickt und bin Zweiter gewesen, habe den zweiten Preis gekriegt. Je pense que ça forme un ensemble. Si c'est pour faire un festival de musique, il en existe 50. Sommalet a vraiment quelque chose de spécial, à la fois au niveau de la langue, mais aussi au niveau de l'espace. Gilbert Beyer a fait un travail extraordinaire encore avec cette forêt. Il la décore de façon extraordinaire. C'est chaque fois un vrai conte, c'est un conte à lui-même, rien que de se promener là-dedans. Ici, on peut venir, on n'a même pas besoin de dépenser de sous et on passe une journée absolument extraordinaire. Sterne frei, ich kann nie mehr träumen. Es wird so dunkel, zu Sport und zu sein. Notre association AJFE anime un espace qui s'appelle Spruchstube. C'est un espace dédié à l'oralité de l'alsacien. Donc nous accueillons des artistes, une conteuse, des chanteurs en alsacien. Nous proposons des jeux de société en alsacien pour les enfants, des dictées en alsacien pour les plus grands. Et nous sommes présents sur toute la durée du festival l'après-midi. La langue alsacienne est une langue formidable parce qu'elle permet non seulement de faire un pont avec les générations anciennes, mais elle permet d'être extrêmement créative, d'inventer des mots, de jouer avec la langue. Schickst ein Wirtel an den Sternen, nimmst gemütlich, sprühst nicht rennen, gehst auf die Walz, ja gehst gebummeln, das heisst einfach langsam. C'est un festival unique, puisque nous n'avons qu'un demi-festival, c'est tous les 2 ans, destiné à promouvoir l'alsacien, à montrer aux gens qu'on peut créer en alsacien, que l'alsacien n'est pas mort du tout, comme tant de gens l'espèrent, mais qu'il acquiert de la vigueur en grande partie grâce à Sommerlied, qui est un point de retrouvailles pour tout le monde, et c'est aussi un endroit où les racines peuvent descendre, se fortifier, où les rencontres se font. Im Büschenstrahl, was ist denn nur los? Und
Also ich bin schon da gewesen an der Ingwerjung vom Sommerlied. Wir haben 10 Tage lang geschafft mit Künstlern von Hewe und Rewe. Wir haben 30 Lieder geschrieben und dann haben sie 15 gepolten mit der und da haben wir die Chance gehabt, sie vorstellen am 10. August. Die Coulisses à la Seine und wir zeigen es noch einmal in Bühl am 25. November. L'intérêt d'avoir un atelier adossé à un festival, c'est que du coup, on a de suite une visibilité qui est beaucoup plus importante. On a passé 9 jours, c'est le 9e aujourd'hui, 9 jours, 6 jours d'écriture de chansons, 3 jours de mise en spectacle, donc quelque chose de très resserré pour arriver avec 12 personnes qui se connaissaient pour la plupart pas et qui n'avaient rien fait ensemble au départ, pour arriver aujourd'hui sur scène avec un spectacle qui, nous l'espérons, tiendra correctement la scène. Der Lebenslauf und die Tür bleibt niemals stehen. Tu cours tout le temps après le temps, es muss immer schneller gehen. Lauf in den Schatten, lauf in den Sonne, lauf nach dem Glück, lauf dir davon. Lauf vorwärts, rückwärts, komm, du laufst im Kieler. Es hat bei mir alles angefangen mit dem André Wegmann. Ich muss ihn noch mal zitieren. In den 70er Jahren hat mir gezeigt, wie schön unsere Sprache ist, dass man in unserem Sprache alles kann sagen. Man kann zart sein, man kann grob sein, man kann bes sein, man kann aber lieb sein. In unserer Sprache kann man alles sagen. C'est pas souvent que je peux monter sur scène avec 3, 4, 5 musiciens. C'est aussi une question de prix ou aussi technique. Moi, j'invite les jeunes à faire leur musique, soit du folk, du rock, du rap, du reggae, de l'électro même, s'ils le veulent, mais qu'ils en profitent. Et j'invite tous les jeunes musiciens à chanter dans la langue qu'ils veulent, mais chanter aussi en alsacien. Allez-y, vous verrez, c'est bon et le public aime ça. Sommerlied, das ist ein Fest. Sommerlied, ein kleines Nest. Es wird jetzt nach Schnee, Sonne, Liedler von Wien. Mit dem Klang und Fantasie. Sommerlied, in grüner Wald, oh ja, in der Sommernacht. Oh gell, oh gell, oh gell, oh gell. Das ist Sport, alle Lied kommen, ha. Das ist Sport, das ist Sport. Isabelle vom Unterland, toller Geist vom Oberland. Singe du am Waldesrand, singe so lustig wie Band. Sommer 3, wann gibst du an? Oh ja, in der Sommernacht. Sommerlied avait demandé que 2 groupes s'associent. Du coup, j'ai invité Léo Plagaes à venir avec moi sur scène et on a eu l'idée de faire un spectacle tout à fait nouveau, spécial pour Sommerlied. Wir haben es gemacht, das Oberland und das Unterland zusammenkommen. Ja. Voilà, es ist eine lustige Band von nur Buben und die singen gern auch auf Elsassisch und Französisch. Wir haben ein ganz neues Spektakel miteinander gerichtet. Das ist also eine Kreation und wir freuen uns, für sie vorzustellen. Auch für zu zeigen, dass es noch Junge gibt, die auch noch Interesse haben für die Sprache und für das Elsassische und Zahners dran hängen.
Une chanson, de toute manière, c'est de la poésie en principe. Hein. Une chanson, c'est un poème qui est tellement mauvais qu'on est obligé de le mettre en musique. Mais bon, c'est un peu méchant. Au-delà de ça, je crois qu'effectivement, oui, il faut défendre ces poètes, quoi, parce que c'est eux qui détiennent le meilleur de la langue. Du hast Herz wie ein Feld im Winter, verschneit, verfroren und still. Hirsch nimmt deine Großkinder, du lebst im Dezember und See im April. Hast den ganzen Tag neben dem Kuchenfenster und schaust so traurig aus dem Fenster. An was denkst? Tappst den ganzen Tag im alten Schaffblunder, hast aber kaum noch Kraft drunter. Gekraft, gesofft durch die Arbeiterspflicht, hast vielleicht wegen dem so viel Rumpf im Gesicht. Sag mir nicht, es gefällt dir in deinem grauen Alter. An was denkst? Selber beim Kaiser bist du dort gesehen, hast einen Kilometer von der Bogi. Und sogar noch einer von der Musik. L'alsacien, il n'y a rien de mieux pour se démarquer. En plus, moi je trouve que c'est la dernière langue de rebelle. Franchement, c'est vrai quoi les gars. L'américain, l'anglais. Ouais. Ich sage einfach drehen, nicht lang fragen warum, einfach drehen und machen. Elsassisch schreiben, Elsassisch singen und spielen miteinander. Wenn wir es nicht mehr machen, wir Junge, wer macht es dann nur noch? Also, machen mit. Autrement, sing auf Französisch. C'est une musique entraînante et des fois il faut remonter un peu les choses qu'on vit de nos jours, donc c'est très bien que ce soit très jeune. Sommerlied, das ist ja fast Sommerlied, ein kleines Nacht mit dem Song Liedler von mir, mit dem Glocke und Fantasie. Sommerlied in jeder Welt, oh ja, in der Sonne. Das ist wahr, alle mitkommen an. Das ist wahr, das ist aber wahr. Und doch sind wir schon am Abend. Alle Lied strecken zwei Hände. Wir sind schon am Ende. Salut Ali, à la prochaine. So